pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbagnal daw yo ka probinsyaan, dahil manenti programa tayo na amuen tayo. Isagot kada kayo iti Philippine Information Agency Information Center under iti Presidential Communications Office, headed by our Director, General Kath De Castro, ken PIA Ilocos, Ms. Joya Kimuyog. Ngarod, siyak iti papagayam yo, Edjon Torda. Itangal daw, hintay nga rudenggen ti pakasaritaan may paggep iti Fire Safety Assistance na ipaay kanya tayo ni Fire Marshal Ramel Borja. Naimbag nga aldaw mo, sir. Before tayo garon nga start, sir, mabalin tayo nga kablaawan dagiti viewers tayo, sir. Naimbag nga aldaw kakailian, lang runa dagiti nakakadwa dito Ilocos Sur. Kasta mo kadagiti amin nga dumdumeg iti radyo nga amuen tayo. Yan. Ken syempre kini Ma'am Joya Kimuyog iti Public Information Agency, kastamat kini Agent Glenn Torda iti University of Northern Philippines. Right, sir. Thank you, sir. Isuda iti mangbukbukel iti radyo nga amuen tayo. Kat sapay ko mara ito yung segment kat maamuan tayo iti dagiti panbanag nga ibaga. Tatanga aldaw. Kat salamat launa iti panangitadyo iti Gundaway nga intadyo iti Bureau of Fire Protection. Then aramidan iti kabaalan asumungbat kadagiti dapat lang maamuan ken dapat nga amuan dagiti kakailan to dito Ilocos Sur nga makatulong to sa pay kuma iti pang inaldaw-aldaw panagbiag lang nang runa kadagiti kasapulan da no anyaman dagiti maitad iti BFP nga maitulong kada isuda. Sir, giyamin kami met, sir. Sir, kuwagarod, sir, kabilaan recently, sir, dagiti issues with regards sa safety inspection na sinasagawa ng BFP, sir. So, paano po nyo ba, or paano yung tamang inspection po nito sa mga buildings at mga businesses, sir, para alam ng mga viewers natin po? Tatungkol siya kadagiti da inspection iti buildings, no? Kat tatang January or first quarter makuna dahito di jay kala kaadwan iti business permit nga ma-renew. Kan dito nga pa nag-renew iti business permit ket isunto dagiti gundaway nga ma-re-inspect manen dagiti da nga business no na maintain da iti fire safety activity da kadagiti bawat establishment. So saan lang kadagiti da ag-renew? Kastamot kadagiti da barbaro nga establishment nga apply iti business da masapul met lang nga ma-inspect. So kung diya kunada nga bago nga mapan iti bombero ijay dapat nakapagpa-update kan iti fire extinguisher mo, diya iti fire safety gadget, na test mo iti nakita da smoke detector na pang-function pala, na test mo diya sprinkler mo no dati karga na nga danom. Tadi nangyari garod ijay Santiago nga may isang establishment nga napuuran ket han nga nag-function diya sprinkler system da. Han nga nag-function diya hydrant da taawan danom haan nga na-maintain. So dagita dagita inspection iti BFP no apay nga dagiti makuna nga inspection nga kunada nga na-inspect kami idi apay inspection ng human tata. Kasi siyempre atati panawon kat agbalbaliw. Dagiti install tayo nga in safety gadget kumukupas. So nga baka ti among di extinguisher mo ket gumagana, di gayam haanen, haan nga na-maintain. So, dagi dati kitaan iti inspection. So, sakbay nga ma-approve di business permit mo, so dapat na-comply mo na gito ida. So, nga umuna di compliance mo. Then, sakbay kami nga umay, kompleto dapaten, awalan ti dapat nga maikabil ijay iti inspection report nga kasapulang ma-comply detoy ikasyay. So it's a matter of compliance di RA 9514 nga di nga agi-require kami nga masapol lagi ito da safety gadget mo on fire safety ket totally all installed. Tanwa datihan nga naka-installed nga kurang nga may sa
masapol nga i-comply mo diay bago ka maikan iti business permit mo. Bago ka agtuloy diyan ti process. Tano haan mo nga ma-experience or handa nga ma-experience diyan nag-experience dito mga establishment nga 50 years or 30 years or 20 years or 10 years or 5 years mga investment da in just a minute or an hour na awan. Nagbalin nga abu. So, anya kasan, di ba? Isukat mo ba diya kas diya nga investment mo iti gapulang iti maysa nga banag nga mo na comply iso tinagbalin nga mitsa nga kaawanan iti kwan. So diya ti kwanati ka di kita da inspection no apeng ada kita dang inspection nga maaramid tuwing umay dagiti renew. Well, sir. So, naibanggit mo, sir, DJ, about fire extinguisher, sir. So, usually, ay gimit ti uso sa rin tayo, sir, nga pagkwati uram, sir, no, ka, tagiji babasit nga uram. So, usually, sir, dapat specific nga time span na ito'y fire extinguisher, sir, no, kaano nga han nga functionin, kasi lang nga, sir? And dagiti gadget tanto yung amuno kaano da nga ag-function kalamot lang iti lugan nga ti amom ket kondisyon idi pinataray mo ket bigla ka naplat iti dalan o di ba kada kalipatan pa yung nagkarga iti danum so nagbalin nga overheat so kasta mo lang iti fire extinguisher nga no tatang mga ingka in-install kathan nga na re-inspect data haan nga na check or hamumot ka check as the owner of the fire safety gadget katan mga chenek nga tinmapok gaya mo di ay portion nga diyan ti pangipresan na nagkaroon iti niya nagadun nga rugit siguro hanggang nalinis sa kasta ket ag-stack up so ngo dia ada time to nga mausar mo hanton nga agkwas suyot to isuna so di kay dati unpredictable nga kwanti fire safety han nga amuno kaano ta handa mo gamin nga pa once nga i-prepare mo tata it 1 year nga adad talangan nga magargaraw ti amumpay ket mayat haan gaya mo so deta ti rule ti fire safety inspection officer nga umayda i-inspect dito nga gadget no mayat pay lang iso na wanuhaan tanuhaan nga mayat ket nakita da adamat jay gauge ijay nga minsan nga bumaba adamat jay da duma nga naka full nga once nga ma-impress mo angin lang ti rumwar tatin mangkenan diay kwa so ado dagiti kakasta nga kwa nga under ti fire extinguisher nga isu ti kala nga aramidan ti Bureau of Fire no apay nga ipapa-requirda nga agkaroon manen iti maintenance na tap na ma-maintain lang ta di effectiveness na so dagi dati kala nga may nga ipa-prepare mo lang nagiti business establishment dagiti the gadget nga makunkuna siguro ta fire extinguisher so di da fire sprinkler system no dagiti establishment mo kat above 3 floor hasta kung oray 2 floors man iso na no naglawa met kasapula na tayo fire extinguisher kandetan makita rin ito smoke detector so tias kasta nagiti inspector no apay no katam no matest dati smoke detector mo ada dijay smoke bomb nga paasok kanda iti yan ti unag iti kwarto kat nuhan nga tinmunog kada sawon defective so dagiti damat lang tim pa dagiti pa lang test dagiti gadget ore arami din dagiti business owner dagidan nga sequence tap no umay ti fireman at least no in test da mayat amin so dagiti basic nga mo dapat lang nga mai-prepare da kadagiti ko with regards to dagiti ko iti fees no ti pagwero ti takat ijay no iti dati one stop shop diayan ti during one stop shop nga process diayan ti munisipyo mismo ijay ko ngam tatada diay makotagwa karon ti panahon tatanya na panan iti technology so online and then bank transfer hasta ada dijay system online nga ijay da nga ag-register and then ma-advise to ijay na pagbayadan da ijay tumaten so ijay kwantong ti fire safety inspection system. Diyan to. Tapos, di ba mo, adamot na nagiti GCash, debit card, kasta. So, nukakit ikwada ti Palawan. So, kadigay dati ko. And then, umulag to dyan ti system, yan na doon nga i-download di dyan receive ton ti napagbaybayadan. Yes, sir. Usually, sir, manumit iti bayad na, sir, no pa? So, basta mostly nga malala iti kwa 15%. So not less than 500 basta depende do dakkel ti investment mo 15% ti alaan da ijay.
Yeah, so no basit, di basit mo. Ngaman nga bumaba iti 500. Recently, sir, no dami tilas nga nag-inspect niyo, sir. So kada kiti awan peti makuna nga recently everyday ti inspection. Kada kiti last week dagiti establishment nga kuan nga umay to ijay station tayo isuda dagiti mapmapan. Dito Office of the Provincial Fire Marshal, we just monitor dagiti the station no mapmapanda tanuhan da nga mapan questionan tayo the capability no apay nga handa nga napan dan sa ti problema jay establishment. So as for now pa naman, continuous pa rin naman yung kanilang inspection. So until malpas dan to di amin. So abutan na ba't lang iti 1 year to pano. So adadagay daw marinyo ti business permit dangam tatakan mi iso da iti for inspection. Siyempre basit lang mo ti manpower ti Bureau of Fire. Anong ba't nga malpas nga dagos. So basta ka lang, basta welcome, makapag-register ka. Then, asabin to si ka-inspectan. And then, once ka na-inspect, kat adati compliance mo, comply. Tanuhan mo nga na-comply, ma-recommend ka ti foreclosure. Kung na-comply mo mat, di good. Kasi di lang mati ko na di. Ada ba ti penalty na, sir? Penalty fee na, sir? Yes, sir. Adang ba't lang ti penalty na? Amin ba't ka penalty na? Ti tax tayo nung tayo makapagbayad iti BIR kat adati surcharge na. Basta nga talaga ti sistema tayo iti pa. Manumet, sir, ti penalty na yun. Depende man dyan yung tikwa ng matla. Basta hanla nga aglas dan matlang iti ko. Nalakalam mo dagiti penalty nga po. Ma-impose. Sir. Basta ti ka lang pinaka-base foundation na kat jay 15%. Sir. Tatamit nga ron, sir, anyamet dagiti programa no initiatives ti BFP, sir, tap no ma-stop dagiti madinga bubraen, sir, tat can tap no panatili ti integridad ti agency, sir, ti ayan siya tayo. So, katatangapan panahon, yata na makwaga po nagbalbali mo ti panahon, more on computerization, kadadagiti system nga introduce mo iti national government. So, ninayunan da pa iti kalang implementation na kung di pinaigtarda iti panag-serbin iti bawat agency. So, nga dagiti the programs da nga body-worn camera, nga naitad kadagiti amin nga bombero tayo dito Ilocos Sur. So halos hamakili nga makuna nga halos amin nga fire inspectors tayo nga makmapan kadagiti establishment kat naikan isu iti duwa nga body worn camera nga isu ti usaranda nga apan nga may sag-inspect no makita iti public kan dagiti da pamunuan tayo iti gobyerno no anya nagidar aramiden dagiti farman tayo nga iti bawat establishment nga may inspect da kan no makita ti seguridad kadagiti da serbisyo da nga natalnag matlaang iti panag serbida iti public. Yes, sir. At baswerte tayo dito Ilocos Sur, na kompleto mo dagiti body worn camera iti 34 municipality na ikan amin. Kaya adapay iti mga kalanga paumay nga additional kaya dito iti sakbayan kaya dito da upgrade iti hard drive tapno pumarpardas iti panagservisyon ti bombero tayo iti inspection activity da iti bawat establishment. Yes, sir. Manong nga camera, sir, per municipality, sir? Bali iti municipal tayo ka 34 so dati na itad nga sagduduwa so no i-multiply di ay 34 sumapan nga 68. Yes, sir. Yeah. Kaya anya may nga ro ti mensahe, sir, ti public call for cooperation, call to action, sir, tapno mas na sisay at pa iti pagsasagawa ng safety inspection, sir. So, daw kadagiti public nga sapay kumata makikooperate da kadagiti amin nga instructions ken requirement iti Bureau of Fire Protection tapno mayat iti panagkakadwa tayo ditoy ilin iti Ilocos Sur. No anyaman dagiti balag nga masapol nga maka-extend iti fire no dati problem iti compliance ket medyo marigatan iti maysang establishmento mabalindambot nga is mapagtungtungtungan mo no kas ano nga ayusin or makatulong mo lang iti farma makaitat kami iti idea no kas ano nga i-comply so adalat tamo jay mako na tayo nga remedyo tapno at least haan nga maistorbo jay panag quanti business ta syempre maawatan tayo nga dagiti da transaction iti business kat importante kada bawat aldaw ken minuto nga libas ta syempre jay puhunan kat dapat nga makasubli tapno makapag aramid iti nasayat nga business so nga
Dahil natin dawat iti public nga maki-cooperate da kuma, no adaman na iti questions da iti pamunuan, itawag dan tulad ta kada kami dito yung Office of the Provincial Fire Marshal. Da kwa, numbers tapno, it can mi iso da iti assistance kada ito da stations. No, dati da maawat ang iti station, may da dito yung province, takadwan mi iso da nga mang settled no anya mantihan lang nga naawatan dyan iti requirement ti stations da. So, yeah, di kailangan panawagan kada ito da public tapno at least mayati pa nagkukwata dito ta. Kas kung nagarod di go, we are one Ilocos Sur. So, nga dapat may sama ti pa nagkukwata yung pa nagkaisa to yun. Right, sir. Kaya maliban dito, sir, ano-ano pa yung mga isinasagawang programa at proyekto ng BFP Ilocos Sur, sir? So, dagiti program tayo BFP Ilocos Sur, we have the 1-year program. Nga by month, we have the activity. Kasi nung last month, we have the Fire Code Revenue Awareness. Ayan, Awareness Month. Fire Code Revenue Awareness Month. Kaya dagito mga fire station natin na napanda amin ijay munisipyo, Kern City, tapno to join the one-stop shop, the business one-stop shop. Tapno makapagkoy kadagiti Fire Code Revenue Awareness Month. And February, this month is the Government Occupancy Month. So, dadagay the business establishment iti gobyerno nga iso ti apanda kitaan no might pa lang dagiti kwa no dagiti ati gobyerno siyempre private ini-inspect natin yung mga government building pa kaya. And then March is our fire prevention month this coming March. And then April is our fire safe summer vacation month natin lang ngayon sa Oplan Sumbak saka Oplan Alalay or Oplan Ligtas Oplan Lakbay. Yan, ganun. Mga oplan natin sa summer vacation. Tapos sa May, special People Fire Safety Month na kung saan napunta tayo sa mga special people at binibigyan din natin sila ng mga education. And then sa June naman, school opening, Fire Safety Month, kaya meron tayong joint activity with the DepEd na yung Brigada Eskwela. Na lahat ng mga fire station are obliged to join the Brigada Eskwela and support the opening of the classes. At siyempre, ini-inspect din ang mga school na safety pa ba yung eskwelahan na papasukan. Like the UNP. Yung UNP, hindi na pala safe. Tapos, papasok ka, kaya mahirap. Kaya, yun, mga ini-inspect natin sa school opening bago pumasok yung mga estudyante. And then, July, Emergency and Disaster Preparedness Month. Yan yung sa July kasi tag-ulan na. At siyempre, kailangan din ng massive inspection ng mga high-rise building. Walang terito, wala tayong gaanong high-rise, no? Pero maraming mga underground structure, siguro naman, yung mga, di kayo usok niya. O, diyan. And then, August is Barangay Fire Brigade Month, yung mga Community Fire Auxiliary Group, yung nationwide, conducting a auxiliary training. And then, September, tinatawag kasi ng August, kasi walang gaan. Ito yung mga time na walang gaanong sunog. Kaya yun yung time ng preparation din kahit na may mga bagyo na dumating. Kasi dito sa atin is from July to October, no, ang bagyo. Tapos September is Assembly Occupancy Fire Safety Enforcement Month. Then yung October is Industrial Fire and Hazardous Materials Month. November naman is Fire Safety Technology Promotion Month. And December is Holiday Fire Hazard Month. Kaya meron tayong yung yung sa Oplan Iwas Paputok. Ayan. Na nakapag-monitor din kami ng mga ilan. At naging, masabi rin namin na naging effective yung Oplan Iwas Paputok natin nung last December. Kasi based on record ng PHO na itinaitawag sa kanila, is bumaba daw yung impact. Kaya we congratulate ourselves na yung pagpunta-punta namin sa barangay na nag-a-announce kahit na mamaos na, parang naging effective din kahit papaano. Kaya kung 99%, 1% ang nabawas, this year, baka maging 98 na, di ba? Pababa ng pababa. Yan. So, yan yung mga activity ng mga Bureau of Fire sa buong. At itong darating na linggo, meron kaming inaugurations ng sa Galimued Fire Station. So, this year, pangalawang inauguration, meron tayo nung last year sa Sinait. So, 3 fire stations ang mga bagong na-establish dito sa Ilocos Sur. So, meron tayong mga parating pa at patapos pa lang din sila pero
Galimuyod pa lang yung katatapos. Kaya i-inaugurate natin sa this coming February 18. That is Wednesday. Sama kayo para ma-witness nyo rin ang pag-inaugurate ng isang fire station. And then sa March 1, inviting also lahat ng mga agency. Pwede manawagan, okay lang. Na inviting kayo, especially kayo nasa PIA, for information, para ibigay natin information ang buong mundo through our technology, our kick-off ceremony dito sa Ilocos Sur. It will be with the support of our provincial capital at syempre hindi nawawala si Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer natin, si Sir Ron. Sila yung mga nag-support sa mga ganitong activity. At saka March 13 will be the second Provincial Fire Rescue Olympic na gaganapin sa school mo sa UNP. Kaya punta ka, manood ka. Hindi ko alam kung sumali ang school. Siguro susunod may mga school din. Ito naman kasi mga barangays. Yung barangay ni Ma'am, kasali na kasi nakahabol sila. Kaya isa na rin ang Salcedo. Yan. Ay, i-coverage Ma'am yung munisipyo mo. Yan, March 12, first quarter NSED. Tapos yung sa March 4, Fire Square Roadshow sa San Emilio naman. So, yan yung mga activity lang natin for this first quarter. Medyo marami na rin ng konti. Kaya, tapos isa na rin itong ating activity ngayong amuan tayo. Yes, Sapay kumata na amuan nyo, dapat nga maamuan. Kaya niya pa itihan na dagihan pa nga na amuan. Kaya umay kayo to dito yung provincial office. Tawag kayo lang iti number, iti hotline. Adamot iti the public naka-display mat tapno maamuan nyo pa dagiti banag nga kasapran nyo maamuan no hantang-hantaman nga na-cover tatanga aldaw. Yes, sir. Apart from that, sir, when can in connection with that, Sir Jean Bagam, sir, adaway bati kahit mo inayon, sir, nga i-promote dagi sa social media platforms tayo, sir, no mas kwada lang pagdamagan, sir. No pa. Tama, diyan kadagiti platforms tayo, dagiti FB page tayo nga pambalin yung pagdamagan. Ito'y kalagay BFP R1 Ilocos Sur nga FB. Adam mo dagiti FB ko ta FB page tayo. Diyan. So mabalinda nga browse ijay kan comment. Do adan to di kahit nga maikwa. So liminta ijay pa lang. Kanya the hotline numbers kana i-display iti public areas. Sir. Dahil tagaro din, sir, tinagibusan na naway magsilbing aral ito sa ating mga public na places and naway patuloy pa rin ang serbisyo ng ahensya sa pagpapatuloy at sa pagpapaunlak ng ating komunidad, sir. Maraming salamat.